Denkmal. Ślecieli ci nam wartko wszystkie szykowniste święta mojowe i 1 maja, i świętofany, i 3 maja, chociaż ja muszę deczko to wszystko zwekslować. Nie było 1 maja, nie było święta pracy, albo jak to chcą kieckowe, święta Józefa Robotnika i te święto też poradzili się one dla się habnąć i no był fajer w smyceniu na autorze naszego Jana Pawła II. Nie było rychtycznego święta Konstytucji 3 maja, bo i te święto nasze kieckowe purpuraty przełonacili na swój szymel we święto Przenajświętszej Panienki Królowej Polski. Nie było święta, jak to łoszkliwce godają, poręczeństwi konającej republiki, co tak po polskiemu szło powiedzieć, święta testamentu konającej republiki. Najważniejsze ale było to, że od piątku do szczody nie było blangotki o smoleńskiej katastrofie. I teraz sztymuje mi sam artykel Paulka Wakuły, w którym on we naszej godce zarządził. Rocznica pogrzebu swojego bracika Jarosław Małosrogi Kaczyński umglął, osłabnął i miasto na krakowskie przedmieście we Warszawie zakludzili ci go do lazaretu. Leżał ci tak tam łometlany roztomajtymi licami od EKG, kej usłyszał nieśmiałe klupanie do dźwierzy. Streknął deczkowowa i zdębiał. Jak leci? Spytał Donald Tusk i Zarowski wartko dociem. A bo lepszy nic nie godaj, bo cię se szlak trefi. Richtig, Kaczyński wyglądał, aby Zarowski miał wyprasknąć. Czegoś to? Forsknął nierod Jarosław Małosrogi. A wiesz, kuknął egzamino na chwilkę, bo mamy dobre nowiny. Na dniach mój minister kultury oznajmi konkurs na denkmal dla wszystkich ofiarów katastrofy. No i? A co ty na to? Spytał Donald. Jarosław Małosrogi zacisk gęba. Nie interesuje ino denkmal Lecha Kaczyńskiego na przodku przed palastem prezydenckim. Sęk w tym, że konserwator zabytków się nie zgodzą, mruknął łoszczymnie Tusk. Ja już tam ginał miarkuję, jak to się nie zgodzą, bulknął prezes PiS-u, to ta łośkliwo baba Gronkiewicz-Walc. I no się opie nie nerwuj, premier ze hruzą świdził na wariujący zapis EKG. Wypokopiłacie na jakieś referendum, wrzesknął Kaczyński. Po moim trupie! Jak tak dalszy się będziesz aubrygować, to w to wie. Tusk lekko wzruszył ramionoma. Osobiście nie mam rad się w to mieszać, ale zdomi się idea denkmalu, światła. Miarkujesz, chłopie, takie subtelne, letkie sztrale reflektorów przed palastem. Idzie, za Boga nie! Kaczyński jednym ruchem zerwał ze się elektrody. Denkmal ma być taki, jak go forszlagował biskup Pierunek. Sięgnął po jakiś Zeitung i przywołał. Zasuć prezydencki palas, a na wierzchołku postawić denkmal Lecha Kaczyńskiego i go blank do ostatka ozłocić. Jego eminencją ma osobliwie wymiarkowanie humoru, próbował wszystko wytuplikować Tusk. Za to ja nie mam blank wymiarkowania humoru, odbulknął Kaczyński i bez toż też każdy miesiąc na krakowskim przedmieściu będziemy robić właśnie denkmal światła. Nam nie potrza żadnych reflektorów, nam styknie tulma ludzi ze fachtlami oszpaktowanymi na cołki Karpentel. Eugen Pnioku.